Mus nrog na, muaj ib co kwv tij nram hov na. Saib saib, pab kwv tij no yog muab tsi hab. Puab nyob tej vaj tej tsev mas xav nyob dlua qos lug tag tag lauj. Qab vaj tsib taug mas nyob dlua lug xwb, saib peb Hmoob tag tag lawm no na. Yog Hmoob vaj Hmoob tsev tag tag li cov phooj ywg, mej txug teb chaws Hmoob mas qhov twg twb yog Hmoob xwb, peb cov Hmoob no coob heev na. Tus puav leej yog Hmoob tag nrho lawm. Ib plag ces peb mus rau pem qhov ncu paa pem sab tom rau saib yog Hmoob dab tsi hab. Peb mus nug cov kwv tij saib Hmoob dab tsi os. Nyob nyob thiaj plov tsuas tawm qhov tog li. Cov me tub ntxawg nyob no sav coob kawg sav. Mej yog kwv tij Hmoob xeem dab tsi? Hmoob Loj las, zoo siab tau ntsib nej sawv daws. Kuv yog Hmoob xeem Tsab. Koj ne? Koj kwv xeem dab tsi? Hu li cas npe na? Txawj Pov xeem Loj las, nyob lub zos hu li cas Txawj? Ua las, zoo siab ntsib koj na. Wb tuaj deb kawg nkaus tuaj, tuaj saib nej sawv daws. Txhob txwm tuaj saib nej ntag. Ua li, tiag los hais tias tsis yog av luaj quas tau roob pes quas ces muaj ib hnub yuav sib cuag. Muaj tseeb os. Tiam no mas yog lub ntuj tig lawm teb tig lawm, peb tseem ib leeg nyob sab ntuj los peb sib pom. Ntshe yog peb tsis mus xwb, mus ces peb yuav paub peb tej kwv tej tij nyob qhov twg. Yog mus txog qhov twg yog Hmoob ces yeej zoo siab tshaj li os. Ua li ntawd li hos. Peb kwv koj ne, koj hu cas? Kuv Kwm no. Xeem Lauj thiab los? Xeem Lauj. Ua li los zoo siab Kwm. Ces nej sawv daws nyob zos no puas yog? Ces muaj poj niam me nyuam tib si los tsis tau? Muaj poj niam na. Ua li los zoo siab na. Muaj cuab muaj yig tag, zoo siab. Txom nyem muaj cuab muaj yig, yuav poj niam ntxov ntxov. Zoo siab na. Zoo siab plaws pom nej cov hluas. Ib sab tim no peb tseem muaj, thiaj muaj siab los saib nej sawv daws lauj. Los pom los txog zog cov sab tim no txom txom nyem thiab. Tsis ua cas li, peb sawv daws nyob, peb tseem lub npe nyob sab tim ub xwb, sawv daws txom nyem ib yam nkaus li os. Tsuas yog peb tsuas los tau los saib nej sawv daws xwb na. Tus seb ntsib koj, has tus tom no seb. Tus kwv hu li cas? Los xeem Lauj thiab los? Xeem Vaj los, zoo siab na. Ces nim no nyob hauv zos no thiab los? Zoo siab. Zoo siab los ntsib nej txhua leej txhua tus, qhov no ib qho zoo siab tshaj plaws. Koj ho thaij pais ho mus rau cov kwv tij Hmoob Vaj nyob rau sab ub uas nraum nej nyob nraud ho qhia rau lawv ho tau saib kuv thiab. Ua li na. Li ntawd mam li tso, peb muab tso rau YouTube ces txhua txhua tus neeg pom, nej nyob teb chaws no nej pom thoob plaws li ntawd. Los nyob no tsis muaj kwv tij na. Ua li los? Ua li, los ib leeg los raws. Ua li os mog, txhob quaj. Ib tsis muaj kwv tij los cov no puav leej yog yus tej kwv tej tij. Ces koj los qhov twg los nyob qhov no? Ces los nim no tsev neeg puas tsawg leej na? Kuv coob los tab cov ntxhais mus yuav txiv tag, ob niag laus tuag tas ces tshuav peb tsib leeg xwb os. Peb tsib leeg tshuav niam tub niag nyab thiab tshuav pog laus wb ob leeg thiab ib tug me nyuam xwb ntxwv xwb. Tub muaj tej kwv tej tij, txawm tias nyias muaj nyias xeem los twb yog kwv tij Hmoob ces los sib raws ua cas los nim no yus raws raws lawv hlub los cov li hlub yus thiab mog. Cov kwv tij Hmoob Vaj mas coob coob kawg nkaus li os tim peb na. Ua li os, ces koj yog cov Vaj dab tsi? Vaj Ncuab Ntxhoo los? Vaj Tshwm Tshav yog. Ua li na. Yog leej twg pum tus kwv tij no no ces nws ib leeg los raws pab kwv tij Hmoob Thoj Hmoob Lauj nyob raws lub zos no. Tsis muaj kwv tsis muaj tij mas muab cov no ua kwv ua tij na. Ua li na, zoo siab ntsib koj na. Ua li os.